sari kaham chitona no lamsogo ani mini blogo sing tabo hongke khumulong bazar phaijak dogmali bazaro bai bai kenei hingke bazar kisa berailanya hane sari jora ba hatro ba kisa khalanya hane khailajak bai bai sing tabo hongke norok nai tongdi bekon an sago sing tabo hongke ono kisa khom tom nai lai tongmani paitlang lanya hane hingke naithrai tongo hingke paitlang hane tongo tabo hingke sang pai kha hingke no thanglai sinai tata bye bye love you.